Bir programımıza daha hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün yine çok kıymetli bir konumuzda bir aradayız. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Göğüs Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bülent Karadağ. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk Ahmet Bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkürler, çok sağ olun hocam. Özellikle okullar açıldı. Birçok ebeveyn, birçok anne diyor ki bizim öksürüğümüz şimdi başladı. İşte Eylül ortasında, Ekim'de, Nisan'a kadar devam etti diyor. Okullar açıldığından beri sürekli öksürüyor diye sürekli böyle şikayetlerle bir aradayız. Sürekli bize böyle şikayetler geliyor. Uzamış öksürük nedir hocam? Çok önemli bir problem. Bunu gündeme getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle hiç geçmiyor diye geliyorlar zaten. Hatta ben bazen diyorum ki ya biz aslında kendimi tanımlamak istesem öksürük doktoru. Öksürük doktoru olarak tanımlayabiliriz. Nedir bir kere? Birincisi öksürük nedir? Öksürük aslında vücudun bir savunma refleksi. Öksürük olmasa yaşayamayız. Bunu zaten tıp fakültesindeki bütün doktorlara da eğitimleri boyunca öğretilir. Çünkü öksürük nedir? Herhangi bir yabancı cisim eğer normalde akciğere gidişle mideye gidiş arasında sadece bir bu kapakçık vardır. Orada akciğere doğru yönelirse ne yapar vücut? Girmesin diye öksürükte onu atar. Veya burundan başlayarak herhangi bir şekilde tahriş eden bir şey varsa, hatta kulak yollarında da var, o zaman yine öksürükle atmaya çalışır. Ya da reflü mesela nasıl öksürük yapıyor diyorlar. Yemek borusunun altında yine öksürük reseptörleri var. Eğer oradan bir kaçak olup da asitli mide içeriği yemek borusuna kaçarsa yine biz öksürürüz. Bunlar normaldir. Öksürmesek biz yediklerimiz akciğerimize kaçmış, farkında bile olmayız. Bir süre sonra sıkıntı yaşar. O yüzden bir köşeye koymamız gereken şey öksürük normal. Peki ne zamana kadar normal? Yani tamam öksürük de yani devamlı çocuğumuz öksürükten neredeyse hayatını sürdüremiyor. Yapılan çalışmalar var. Yani evlere sayaç yerleştirilmiş. Normalde bir çocuk günde 15 kere öksürebiliyor. Hepimiz 15 kereye kadar öksürüyoruz. Fark etmiyoruz bazen. Çünkü bunlar ard arda gelmiyor. Bunu da özellikle neden söylüyorum biliyor musunuz? Özellikle bir tedavi başladığınızda aile geliyor. Hocam öksürük hala devam. Kaç kere öksürüyor günde? 10 kere öksürüyor. Zaten normal ama artık bizim ona karşı hassasiyetimiz artmış. Yani öksürük hiçbir zaman bitmeyecek. Hafif bir öksürük hep olacak. Yaşamamızı sağlayan şey. Peki ne zaman anormal diyoruz öksürüğe? Öksürük bir yaşam kalitemizi bozarsa, gece uykudan uyandırıyorsa, eforunuzu sıkıntıya sokuyorsa, yani çocuk koşmaya başlıyor, öksürükten devam edemiyor. Veya çocuk sabahleyin kalkıyor, ard arda öksürükler. Gün içinde devamlı rahatsız edici bir öksürük varsa, o zaman bu öksürük artık patolojik dediğimiz, yani müdahale etmemiz gereken bir öksürük haline geliyor. Peki bu akut öksürük, yani özellikle her enfeksiyonda gördüğümüz öksürük ama ne zaman uzamış öksürük diyeceğiz. Yine çalışmalar var. Bir enfeksiyonu takiben aslında öksürükler genellikle 1-2 hafta içinde bitiyor ama çok düşük bir oranda, %10 oranında 3-4 haftayı bulabiliyor. Bunu da kapsayacak şekilde o zaman biz diyoruz ki eğer 4 haftadan fazla sürüyorsa teorik olarak buna kronik öksürük, uzamış öksürük diyoruz. Şimdi bu teorik burada dursun. Pratiğe gelelim. Çocuğunuz bu sene okula başladı, kreşe başladı. Şimdi buna diyeceğiz ki biz ayda bir kere hasta olur. Şimdi ayda bir kere hasta olduğunda 30 gün öksürüyorsa bir sonraki hastalığına geliyor. Bunun sonucunda bizim karşımıza gelen anne ne diyor? Benim çocuğumun öksürüğü hiç geçmiyor diyor. Şimdi tabii bir enfeksiyonda 4 hafta kabul edilebilir ama her enfeksiyonda 4 hafta oluyorsa o zaman oturup düşünmemiz lazım. Yani bu uzamış öksürüğün altında ne yatıyor? Eğer aile bana diyorsa ki çocuk çok hastalanıyor ama öksürükler bir haftada bitiyor, çok güzel. Burada çok sıkıntımız yok. Ama uzuyorsa hepsinde sıkıntı olabilir. Peki ne sıkıntı olabilir? İşte orada iş şeye geliyor. Çocuk göğüs hastalıkları hekim olarak bizim uğraştığımız her hastalık bunun içine giriyor. O yüzden şimdi sizin gittiğiniz hekiminiz eğer çok titizse belki de 100.000'de bir görülen hastalık aklına gelip moralinizi bozabilir. Veya çok rahatsa aslında
üstünde durulması gereken, tedavi edilmesi gereken bir şey için normaldir bu. Bir aya kadar uzayabilip deyip geçiştirebilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bizim tamam çok kötü bir şey değil bu. Birçok çocuğun başına geliyor. Özellikle çocuklarda bu uzamış öksürüklerin %3 ile 5 arasında olduğunu biliyoruz. Yani ne demek? Her sınıfta bir tane uzamış öksürüklü çocuk var. Yani çocuğunuzun sınıfında eğer çocuğunuzda yoksa mutlaka bir sınıf arkadaşında var. Bunların da en sık nedeni aslında en sık görülen kronik hastalık olan astım. Nasıl astım? Astımın hırıltısız giden şekli. Sadece öksürükle giden şekli var. Daha az ama o tanısı da zor. Yani çünkü hepimiz alışmışız. Ya acile gittik, hava verildi, işte doktor dinledi, ses duydu. Ama doktor ses duymuyorsa, acile gidip hava verilmiyorsa bu tanı bir anda gözden kaçabiliyor. O yüzden birincisi benim için en önemli şey uzamış öksürükte astım olmadığını anlamak. Peki nasıl anlayacağız astım olmadığını? Hani alnında yazmıyor kimsenin. Nasıl anlayacağız? Bu öksürükler ne zaman oluyor? Yani uzamış ama koştuğunda, oynadığında oluyor mu? Gece uykudan uyandırıyor mu? Gülünce, ağlayınca oluyor mu? Bunlar bize yardımcı olacak faktörler. Peki astımı böyle hızlıca geçtik. Geçtik ikinci en sık görülen. Neden? Yine alerjik rinit. Yani hava yolu burundan başlıyor. Evet. Alerjik rinit olan hastalar genellikle geriye doğru aktığı için aileye soruyorsunuz. Ya çocuğunuzun burun problemi var mı? Yok, hiç akmaz. Normal değil bu. Çocuğun burnu akmalı. Hatta Anadolu'da bir deyiş vardır. Sümüklü çocuk zeki olur diye. Burnu akmalı. Burnu akmıyorsa o zaman geriye akıyor olabilir. Çocuğunuzun burnu hiç akmıyor. Gece öksürükleri varsa lütfen alerjik riniti düşünelim. Peki ne olur? Alerjik riniti nasıl anlayacağız? Ağız açıklığı bize bir faktör. Yani burada çocuk burnu o kadar tıkalı ki burnundan nefes alamaz ve ağzını açarak nefes almaya çalışır. Özellikle sabah kalktığında geriye doğru akıntı da birikmiş olduğu için sabah kalktığında öksürük nöbetleri veya akşam yatar yatmaz öksürük olabilir. Bununla bağlantılı çok sizin de başınıza geliyordur. Bizim çocuğun devamlı sinüziti var. Bizde sinüzit, ben kronik sinüzitim zaten hocam. Şimdi kimse alerjik rinitim demez, kronik sinüzitim der. Evet. Halbuki orada kronik sinüzit niye oluyor? Tekrarlayan kulak iltihabı niye oluyor? Yani sinüslerimizin iltihabı. Kulak iltihabları eğer tekrarlıyorsa çocuğunuzda yine alerjik nezle olmasın diye düşünmek lazım. Çünkü normalde bir çocuk yılda ikiden fazla kulak iltihabı geçirmemesi lazım. Sık geçiriyorsa bunu da düşünmek lazım. Bir diğer neden de tabii uzamış öksürükte reflü. O da çok sık göz ardı edilebiliyor. Neden? Çünkü çocuk reflüyü tanımlayamıyor. Yani benim ağzıma ekşi tat geldi, acı tat geldi, yemekten sonra öksürüyorum diyemiyor. O yüzden de sinsi seyredebiliyor. Ama bazı hekimlerin de şeyini de biliyorum ben, her gördüğüne reflü diyen de var. Her gördüğümüz reflü değil. Özellikle okul çağında ilk başlanacak deneme tedavisinde, reflü tedavisine genellikle gerek yok. Hani hiçbir şey bulamasak bile. Ama düzelmeyen hastada reflü tedavisi denenebilir. Reflü de önemli bir neden olarak karşımızda. Bunun dışındaki hastalıklar genellikle çok nadir görülen hastalıklar. Yani 1000'de 1, 2000'de 1, 10.000'de 1 görülen hastalıklar. İlk etapta bunları çok düşünmenin gereği yok diye düşünüyorum. Anladım hocam. Çok teşekkürler. Doktora gitme zaten anlattınız biraz ama hani evde o zaman kabaca eve götür mesajı gibi olsun. Hastalık yaşadı çocuk, nezlesini, gribini oldu. Bir hafta 10 gün kadar anladığım kadarıyla evde takip edebilirim. Sonrasında mı bir doktora gitmesi lazım ya da ilk başladığı gün mü? Bu konuda ne zaman alarm olmalı ya da ne zaman kötü hastalık düşünebiliriz bunların içinde? Çok güzel. Hatta aileler şöyle diyor, hemen acile gidelim mi? Aslında eğer şikayetlerimiz çok şiddetli değilse, özellikle ateş, solunum sıkıntısı, hırıltı eşlik etmiyorsa 10 gün evde izlenebilir bu hastalar. Eğer 10 günü geçiyorsa o zaman normal infeksiyon sürecini geçti deyip bir doktora gitmelerinde fayda var. Çünkü orada ek bir hastalık var mı? Sinüs iltihabı, kulak iltihabı veya reflü gibi demin bahsettiğim şikayetler. O yüzden de eğer çocuğunuzun şikayeti 10 günü geçiyorsa veya yaşam kalitesini ciddi bozuyorsa doktora gidin ama
İşte bir hafta 10 günde düzeliyorsa evde de rahatlıkla bu hastayı o zaman tekrarlayan öksürük kapsamına, uzamış öksürük kapsamına almadan izlemek mümkün. Yani öksürük olduğunda hemen koşmamıza gerek yok. Orada şeyi hatırlayın, yani öksürük vücudun normal savunma refleksidir şeklinde bir yaklaşım doğru olabilir. Anladım. Çok teşekkürler hocam. Peki bununla ilgili son bir şey daha. Öksürüğü mü tedavi ediyoruz? Öksürük şurupları var. Yani eczanelere gittiğimizde bir sürü görüyoruz. Hastalığı mı tedavi ediyoruz, öksürüğü mü? Bu konuda ne düşünürsünüz hocam? Şimdi ben çocuk göğüs hastalıklarına girmeden önce tamamen öksürüğü tedavi etmeye odaklıydım. Yani çünkü vatandaşın geldiği zaman halkımızın da isteği o. Hocam çocuğun öksürüğünü bir düzelt. Tamam, ben de öksürüğü düzeltmek için kendimce işte öksürük şurupları reçete ediyordum. Marmara Üniversitesi'ne başladım. Hatta ilk gördüğüm hastaya ben bir öksürük şurubu yazıyordum. Ne yapıyorsun dediler, biz burada öksürük şurubu yazmıyoruz. Nasıl düzelteceğiz öksürüğü? Yani öksürük şurubu yazmadan nasıl düzeltiriz diye düşündüm. Yok dediler, yani öksürüğün altta yatan nedenini düzeltmemiz lazım. Yani çok içime sinmedi. Çünkü hekimlikte de şöyle bir şey oluyor. Alışıyorsunuz ve o alıştığınız tedaviler dışındaki tedavi yaklaşımları size birazcık çekinmenize neden oluyor. Yani acaba eksik mi yapıyorum diye. Her şeyi tam yapmak istiyorsunuz ve hastanın da istiyor zaten. Öksürük şurubu yazdınız değil mi hocam diyor mesela. Mutlaka. Lütfen mesela buradan da mesaj, doktorunuza öksürük şurubu yazdınız mı diye sormayın. Çünkü öksürük şuruplarının çoğu aileler istediği için yazılıyor. Biz bütün hekimlerle yapılan toplantılarda bunun üstünde duruyoruz. Aslında öksürük, demin dediğim gibi, vücudun normal savunma refleksidir. Bunun üstüne çıkıyorsak o zaman biz bunu nedenini tedavi edersek öksürüğü düzeltiriz. Hep doğal yöntemler var. Onlardan birazcık bahsedeceğim. Onları bir köşeye ayıracağım ama öksürük kesici ya da merkezi sinir sistemi beyindeki öksürük merkezini etkileyerek onu durdurup öksürüğü kesen ilaçlar, balgam sökücüler veya dekonjestan dediğimiz ödemi çözmeye yönelik tedavilerle ilgili bazı hastalara fayda görebilir ama kanıtlanmış ne yazık ki bir tedavi yok. O yüzden de şöyle bir düşünürseniz zaten şu anda Türkiye'de SGK öksürük şuruplarını ödemiyor. Niye? Çünkü bunların etkinliği konusunda kesin kanıt elimizde yok. Kanıt yoksa ödemem diyor bakanlık, ki son derece doğru. Bunu öyle düşünmek lazım. Peki doğal ne yapabiliriz hocam? Yani öksürükle ilgili elimizden gelen, çocuk öksürüyor. Şimdi su zaten biliniyordu. Yani su içmek. Yani su içmek aslında üst solunum yollarının nemli tutulmasını, öksürüğün azalmasını sağlayan bir şey. Ama son yıllarda çalışmalar arttı. Özellikle doğal yöntemlerle ilgili. Bununla ilgili balla ilgili çalışmalar çok var. Baldan sonra işte kekik, meyan kökü gibi bir takım daha böyle doğal maddeler var. Bunların etkili olabileceğiyle ilgili çalışmalar var ve kanıtlar da var. Yani denenebilir. Ama bunları böyle atraksiyon yapmaya gerek yok. Yani turpun içine bal koydun, süzdürdün, onu içtin, öyle bir şey yok yani. Yani turbun içinden geçince ne oluyor? Bir şey yok. Ya da işte çok ısırgan otu, yani başka şeyler, yani onlarla ilgili kanıt yok elimizde. O yüzden doktora sadece kanıtlı doğal metot var mı diye sorabiliriz. Varsa bize o yardımcı olacaktır. Şeyde de, balda da, yani her şeyde böyle aşırıya kaçma huyumuz var. Bal diyorsun, en iyi bal hangisiyse onu al. Hocam anzer balı getirdik. Şimdi anzer balı gibi ya da kestane balı gibi balların aslında alerjik etki yapma ihtimali de var. Zaten belli miktarın üstünde de alınamaz. Yani vücutta sıkıntı yaratabilir. O yüzden bizim önerimiz, aslında yapılan çalışmalardaki ballar da normal bildiğin bal. Yani tamam, kaliteli olsun, iyi olsun ama bal, normal bal. Her 2 yılda bir İtalya'da bir öksürük toplantısı oluyor. Ve biz hani öksürükle ilgileniyoruz ama sadece bir tane, mesela İngiltere'de bir adam var, öksürük ünitesi kurmuş. Bütün hayatı öksürük çalışmaları. Erişkin öksürüğü üzerine çalışıyor. Çocuklarda öksürük biraz daha geride, erişkinde inatçı öksürükler için bir sürü ilaçlar falan da çıkmış ama onlar da deneniyor. Çok inatçı öksürüklerde. Onunla konuştum ben. Bu bal nedir yani? Bal kana karışıp mı etki ediyor? Aslında bal belki de herkesin de hoşuna gidecek bir şey. Balın yaptığı sadece, o demiştim ya, reseptörler var. Orada öksürük gelince tahriş olup vücutta reaksiyon yaratıyor.
Bal onun üstünü kapatıyor. Bal onun üstünü kapatınca öksürmemizi engellemiş oluyor. Peki buradan mantıklı o zaman ya işte pekmez, keçi boynuzu pekmezi, andız pekmezi, normal pekmez etkili olur mu? Olur. Neden olmasın? Yani Amerikalı yapmış balla çalışma. Bizde ne yazık ki öyle bir çalışma hangi şeye sokulacağı, sınıfa sokulacağı bilinemediği için yapılamıyor. Yani mesela pekmez, öksürük. Ben mesela çok merak ediyorum. Normal üzüm pekmezi, andız pekmezi, herhangi bir pekmez. Muhtemelen öksürüğe iyi geliyordur. Kıvamlı, koyu, solunum yollarını kapatacak bir ürün, kullanılabilir doğal ürün. Bunların da faydası olabilir. Ama bunları ne zaman yapıyoruz? İşte o 7-10 günlük dedik ya, o 7-10 günlük süre içinde. Bir diğer faktör de bizim en büyük korkumuz Allah korusun üşütmek. Terliyken üstü açık kalması filan. O zaman ne yapıyoruz? Evleri devamlı çocuk hiç üstü kapatmıyor. Devam tekmeyi basıyor, üstü açık yatıyor. Biz ne yapıyoruz? Isıyı arttırıyoruz evdeki. Evlerimiz cayır cayır kalorifer yanıyor. Bir sürü yakıt parası veriyoruz. Ama sonuçta sağlığımızı da bozuyoruz. Neden? Evimizi 22 derecenin üstüne çıkardığımızda nem oranını azalttığımız için öksürükler de artıyor. Lütfen evlerimizi serin tutalım. Bir zenginlik göstergesi olarak evimiz çok sıcak. Ben kısa kollu geziyorum yaz kış. Şortla geziyorum demeyin. Eviniz serin olsun. Hafif ürperin. Aynen. Bu geriye doğru geniz akıntısı olan çocuklarda çok büyük bir önlem. Neredeyse ilaç kadar etkili oluyor. Bunu da söylemek isterim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Sayın seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. İyi günler.